Massakkut præmiani agguaassaqarallassagamik. Aap, tassa maannakkut ujaminnik pokalinik, saa pokalinik kusanil. Ujaminnik pokalinik assigisaannillu nersornaasiinernik agguaassisoqarnissaanut piareersartoqarnermi Noah Mølgaardip uani unamminermi finalemi anføreriusut apersortussanngorpai. Pissanganarpoq aamma paasissallugu. Pissanganartuaannarpoq kikkut ukiup iligiivitut toqangaasinnaassanersut. Taavalu nersornaasiinerit allat. Anton, anivusi. Maannakkut Noah Mølgaardip apersortussanngorpaa Akutaanaq Kreutzmann. Aajuna, inuunermini aatsaavissuaq. Suu. Assammik arsarnermut nunatsinni pissartanngortoq Akutaanaq. Ja. Misigisaq illit qanoq oqaasertalerusuppiuk? Nuanneqaaq, nuannersorujussuuvoq. Ukiut kingulliit aamma sisamat anguniartuarnikuuvoq taanna. Holdi allanik assigiinngitsunik. Kisianni massakkut Nuummi najugaqarninni taanna aamma aallussimavara anguniarsaralugu. Tassa iligiittut ukioq manna ingerlalluartorujussuugusiasi, qanoq siusitsigisumik piareersarnersi aallartippisiuk? Tassa sæsoni august-septembarimiilli aallartikkaangat tassa taamatut amerlatigerujoortuaannarpugut 16-it, 14-16. Taava soorunami ilaa aallaqqasarput assigiinngitsunik. Kisianni taamatut unammiuaannartilluta soorunami uagut pitsanngoriartuaannavittussaagatta. Sæsoni naallugu nukkassanerit, qasujaallisarnerit, sungiusarnerillu unamminerillu uagut aalluppagut, taamaammat una niveau immaqa marluk pingasulluunniit pitsaanerusugut. Taava ullumikkut Nagdlunguamut unammisussanngorassi taktikki eqqarsaatigalugu qanoq oqaloqatigiippisi? Ukua Kaali Vitaliusilu qanoruna eqqartornikorujussuuvoq, soorunami Patrick aamma. Kisianni aamma Milan Kunuutilu taakkua tamaasa oqaloqatigiissutiginikuuvoq qanoq unitsinniarnerlutigit. Ilai unitsippagut ullumikkut iluatsipput, kisianni soorunami aamma pitsassuugami arsallaqqikkamik soorunami målertartussaavoq. Pilluaqqutoorallu pissartanngorneq. Yes, qujanarsuaq. Taavalu aamma oqaaseqartitsilaassaagut Knud Clausen Skifte. Oqaaseqartilaassagatsigu. Kunuuti piareersiilaariarlugu. Saamiata tungaaniikkami tammarunaramiuk sullinnittussaq akornannikorpoq. Aajuna. Knud Clausen Skifte. Ja. Sølvvindippusi, pilluaritsi. Qujanaq. Una unammineq illit qanoq oqaasertalerusussinnaaviuk? Tassa oqaasertalerumilaalaarpoq. Piareersarluarnikuugaluarpugut tassa oqaloqatigiissutit. Suut saassussinerit forsvarillu suut ingerlatissanerlutik. Una unammersuarneq tassa marlunngornermiit ullormit ataaseq arsanngiffeqarpusi, timimut qanoq sakkortutigisimava una unammersuarneq? Asuki. Imatut anniaateqalaarpugut soorunalimi. Ataasiakkaat taakkunani qaangerpagut ullumikkut. Taava uunga unamminermi piareerniarnissinni GSS qanoq akioriassallugu ullumi qanoq eqqartuisimavisi? Soorunalimi saassussisariaasiat qanoq innersoq. Taavalu soorunami siullermik siulliukusuttuaannarparput forsvar. Taanna. Suu. Pilluaritsi. Qujanaq. Aap, tassa. Nuumminnguaq apersuereermat maannakkut tassa malinnaaffigilerpagut ujaminnatsitsinerit. Arnani bronzennattut Qaqortormiut K-33 maannakkut ujaminnatsitsineqarput, kiisalu aamma angutini aamma bronzennattut Nuuk Nuummeersoq maannakkut aamma ujaminik bronziusunik atisiortortinneqarput. Tassa aamma ullut uku ingerlaneranni aamma Aaqqissuussani unammersuarnerni Nagdlunguup aaqqissuussaani nammineq piumassutsimik ikiuuttuartartut takanna ujamminik agguaassinermi suleqataapput. Nalunaaquttap akunnerpassuit aamma taakku maani timersortarfimmiinnikuupput. Ukua arnat ujumissaannik agguaasut aamma illuatungaani Nuup angutitaasa ujaminnattaavinik atisititsisut. Taakku aamma Tassa aaqqissuussoqartillugu namminneq piumassutsiminnik ikiuuttuartartut. Pingaaruteqarnerpaajupput taamani oqartoqarsinnaavoq, taakkoqanngippat timersortartoqanngilaq. Aamma Ilulissani maani illoqarfigisatsinni futsalimik arsaattartoqarneq aallunneqartorujussuuvoq meeqqat eqqarsaatigalugit aamma. Aammami arnat angutit inersimasut inuusuttuaqqat utoqqasaat tassa futsali assorsuaq nunatsinni maannakkut ingerlanneqartorujussuuvoq maani aamma unammersuarnerit aaqqissuunneqaqattaartorujussuusarput aamma taakkua kajumissutsiminnik-aasiit ikiuuttartut ulapittaqaat ukioq kaajallallugu. Tassa akilerneqarnissaq pinngilluaasarlugu timersoqatigiiffik uummateqarfigilluagartik pillugu taamatut suleqataajuartarput aajukua Nuup arnartai sølvinik ujumissaannik tunineqarput. Aamma erniinnannguaq nuissapput Nagdlunguup angutitai ujamminik sølviussunik aamma tunineqartut. Una ukua unamminerit kingulliit killiffigalugit tassa kikkut arsarluarnersut malinnaaffigeqqissaarneqarnikuuvoq. Taamaattumik aamma uku ujammit pokaalillu tunniunneqareerpata ukiut tamaasa aamma pissangatigineqartaqisut ukiut piligiivi. Taavalu aamma unammersuarnerni takutitsilluartut nersornaatinik tunineqarnerata aamma ilanngullugu malinnaaffigereerutsigu ukioq manna assammik arsarnermi inersimasut nunatsinni pissartanngorniunnerannit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnigut naammassissavagut. Sølvinnattut ujamissaat tunniussorlugit maanna naammassisoqalivippoq. Pokali arfinillit suumi taava atorniaraat atornartorujussuupput assut. Aap. Tassa arnani angutinilu unammersuarnerugamik una. Arnat, nå, en, to, tre, aap. Bronzinnattut, taavalu angutini bronzinnattut, angutini sølvinnattut, arnani sølvinnattut, taavalu soorunami pissartat. Pokalit taakku arfinillit marlukkaarlutik angeqatigiiaat tunniunneqartussaapput aamma. Taava tassa pissartanngortut ujami maannakkut tunniunneqartussanngorput. Taava massakkut agguarneqassapput pissartat tamarmiartugaat GSS arnani angutinilu. GSS-ip arnartai takanna uimissaannik agguarneqarput. Ilai pissartaasarnikooqaat aammali ilaqarput pissartanngornermik aatsaavissuaq misigisaqartunik. GSS-ip angutitai aamma ukua agguarneqarnerisa nalaanni uimissaannik agguarneqarput. Aajukua. Taakkunani siullerpaamik pissartanngornermik misigisaqartoq Akutaaneq Kreutzmann qulequtigitsiarnikuuarput. Kisianni iligiit uku amerlanerpaartai tassa pissartaasarnikooqaat. Tassa Akutaaneq Kreutzmannip oqaatigisaatut tassa maannakkut pissartanngorniunnerit naammassimmata qasuersaalaariarlutik sungiusarnerit aallarteqqissaaq taavalu atuarfiit matoqqanerini timersortarfiit aamma matoqqagallartarmata taava aggustimi timersortarfiit nalinginnaasumik ammasarfiit atuutileqqikkaangata tassa ingerlaannaq sungiusarneq aallartittarpoq. Taamaammat tupinnanngilaq iligiittut taama imminnut sungiusimatigimmata. Tunioraateriaatsit, assersueriaatsit atortarpaat taamalu taassuma saniatigut nukkassartarfinni, timigissartarfinni nukkassarnerit ingerlattarlugit. Tassa aamma feriaraluarfimmiluunniit timip unitsinnginnissaammat taanna. Timersornermik pingaartitallit ingerlattuartarpaat nukkassartarfinni. Kalaallit Nunaat Timersoqatigiiffiit Kattuffiata uani tunniuttagaat Tuukkaq. Tassa taanna oqaatigineqartarpoq Kalaallit Nunaanni ujammit akimanersaat Tuukkaq maannakkut tassa siullerpaamik pissartanngortortatik nuannaarutigivaat taamatut Tuukkamik siullerpaapeerlutik ujamilerneqarnerat. GSS-ip arnartaani aakakkua siullerpaamik Aili Lukassen kiisalu Lili Isabel Lennert. Siullerpaamik pissartanngornermik misigisaqarput. Taava uku ujammit agguaanneqareerpata pokalit aamma soorunami peqatigiiffiit piginnittussat tigusussaavaat. Anføreriukkajuttarput pokalinik aallertuusut. Aappa makanna Lars Momo Jeremiassen aamma inersimasuni siullerpaamik pissartanngoqataalluni assanik arsarnermut tuukkanneqqaataa. Lars Dahlip uani assimi nuisanngilaartup ujammit pissarsiarinikuusai aamma qassiussaqaat nammineq unammisartuugallarami SAK-mi ujaminnittarnikooqaaq. Tamatuma kingorna Nuummi najugaqalernerminni unammisartuujunnaareerluni nammineq piumassutsiminik GSS-imi suleqataajuarpoq. Taaliua. Suu. Suleqataanera taaliuvoq. Nummer 3-nngortut pokalissaat. K-33-miut pokaliat. Taanna Motzfeldt. Ukaalimik aallartuutinneqarpoq. Tunniussisuusut assiliteqatigineqartarput. Ukiorpassuanngortuni aamma Lina Ravn Davidsenip timersoqatigiiffik Nagdlunguami siulittaasuullunilu sungiusaasuunikoq maannakkut pokalinik tunniussivisuuvoq. Aajukua Nuuk anførerisai. Ukaalimik tunineqarput Malik Kleist Andersen. Taavalu aamma Joachim Christensen. Taava arnat toortut NÛK anføreriat. Tullersortaasutut inissittut. Nuuk sinnerlugu arnani pokalimik aallerput. Clara Nielsen aamma arsarluaqattaaqisoq. Aammalu Aviana Kaajammat. Ilitsivinni kusanaqutaasorujuuniarpasippoq uku pokalit, assorsuaq kusagaakka. Taamatuttaaq Nagdlunguaq toortut anføreriat. Knud Clausen skifte. Taavalu Nukarlersaat. Knud Jensen. Pokalimik aallartuutinneqarput. Nukarlersartik tigusisuutippaat. Pokalimik. Aamma Knud anguillersaannguatsiarpoq iligiinni. Aap. Qassissaammi taava? Aap, Andrea Heilmann, tassa GSS-ip pissartaasarneri tamakkinnguatsiarpai. GSS-i arnat ingerlatiinnarlugu 15-issaat pissartanngorput. Pissuukkit 15-it. Pissartaat tassa ukiut kingulliit 14 pissartaasareerlutik ukiut 15 tulleriisillugit pissartaapput. Anføreriat pissartat. Marco Geisler. Marco Geisler. Aalloqataasut ataataqarpasik. Ila. Marco. Ataata aamma angajaarsuugami. Suu. Marco portusorujuuvoq aamma. Tassa Nukakkut Mikilu. Unammersuarnermi dommeriusut taakakkua aamma unammersuaqataasunut qujapput. Attavissuaq taamaaliortoqarsoraa. Suu, Jørgen Svane aamma assut nunatsinniittarnerminik nuannarisarsiu aatsaat iliussaniilunngilaq. Ilaquttani ilagalugit tassa taamatut dommeri nakkutilliisuujartortarpoq. Aamma oqaloqatigillattaanerani pingaartittorujuusarpaa TV-mi aallakaatitsineq piareeraangat unamminerit aallartisittarnissaat taavalu ilisimatitseqatigiinnerit ingerlasarput aamma unamminerit ingerlaneranni Jørgen Svane maannakkut oqaaseqalaarniannguatsiarpoq. Immaqa aamma taakku toqqaaniarsimasut iluminni dommeriulluarnerpaanik naluara. Taamatut pisoqartarnikuuvoq siornatigut. Det er på grønlandsk. Det har jeg valgt at gøre i Tusind tak til Lene Davidsen, August Møller og jeres måde at arrangere det her på. GSS, Antik, Angutit, Arnet, Nissarek, Ivar Rexi. Oqallorissigaluttuinnarpasippoq kalaallisut. K-33, NOK, GSS, SAK, HC Norsaq, N-48. Tak for denne gang. Vi ses igen i 2026. Otte dommere har dømt 24 kampe. Vi har gjort det bedste, vi kunne. Det er vi stolte af. Nogle har en mening om det. Jeg har ansvaret, og det påtager jeg mig. Tak for indsatsen. Finaledommere er venlige at træde frem. Finalemi dommeriusut tammavittussinneqartarmata tassa Jørgen Svane Qujanaq Nielsen pissartanngorniunnermi peqataasarsinnaagamik taavalu tassa 2026-mi takoqqinnissaq qilanaaralugu. Uninnialersaarsimanngilaq. Suu. Aamma assut maaniittarmiit nuannerpasikkamiuk. Aamma ilisimasaminnik ingerlatitseqqiisarput. Dommerit. Som sagt, på gensyn i 2026. Tak for denne gang. Inerisarneranni unammersuarnerit sioqqullugit malittarisassat nutaartaqarsimappata nutaat nassuiarlugit qanoq pisoqarnerani taakku qanoq atorneqarnissaat nassuiartarpai. Taava sikkerta sinnerlugu inuk oqaaseqalaarniarpoq. Dommerit peqatigiiffeqalernikuupput, taanna ateqarpoq Sikkerta. Qallunaatut aallartilaassuunga. Når jeg, det er nu 15 år siden, første gang kom til Grønland som dommer. Og det ønsker vi fra Sikkerta og TAK at betakke dig, fordi du bidrager. Bag kulisserne er der et stort stykke arbejde, som ikke altid ses af tilskuerne. Og derfor vil vi ikke lade denne mulighed gå forbi, uden at vise vores taknemmelighed. Set i lyset af dommernes nuværende niveau, der har du været en dygtig person og en vigtig person også i dommernes udvikling. Uden alt for mange ord, tak, fordi du har udviklet dommerstandarden her i Grønland. Og du kan jo se, Ukiut 15 kingulliit tassa nunatsinnut dommeriartortarnikuuvoq Jørgen Svane. Taamaattumik Sikkertaminngaanniit qujassummik oqaaseqarfigineqarpoq. Nå, Joorumut qujanarusukkatta, tassa ukiut 15 qaangiupput nunatsinnut tikeqqaarami dommeriartorluni. Sikkertami TAK-miillu taanna ima isiginngitsoorsinnaannginnatsigu qujaffigilaarusuppara Joorut tunissuteqarluta. Daniel Georgina. Unali kusanartuinnartumik tunissuteqarluni. Tassa uluusoraara pissutaalluni uluusarmata ujaminnatsitsinermi ujamiutinneqartarput. Ukiorpassuarni assingi arsaarnerup ingerlanneqartarnerani. Ataaseqipparput. Ulilutuukkarlu naassaksiaarneqartarput. Pissartanngortuniit tassa kalaalerpaluttorujussuusarparput taakku. Taava pissanganaqisut. Taava massakkut tamatta pissangangisartakkagut tikissuagut tassalu ukiumut sermermaat. Arnat siulliutissavagut, arnat siulliunneqartarmata. Siullermik årets venstre wing. Tassaavoq Aviana Kajammat. Isuaniittartoq. Saamerlermi toqqarneqarpoq Aviana Kajammat. Inuttaa soorlu tupaallaqqalaartoq. Kisianni arsarluaqattaaqaaq. Årets venstre back. Taanna. K-33-miik asuki. K-33-minngaanneerpoq. Eqqorpara. Aila Bibi Knudsen. Aila Bibi Knudsen. Naataatakasiaq. Ila. Unikartumik takorusuppugut. Soorunami aamma anaana. Aamma årets flest assists. Tassaavoq Gerda Ingemann Geisler. Gerda Ingemann Geisler. Sukkunaavi, holdeqataani maanittoqarpa? Træneriat, Claus. Gerda Ingemann Geisler. Anorersimagunarmat. Aamma soorunami ilaquttaminnik isumaginnittussaagami ilaatigut taunaaqutarlu taamaalilluni. Anorersimagunarami pissaa sungiusaasuata Claus Geisler. Aamma tiguaa. Putissaqqaarpaa. GSS-iminngaanniit Anja Heilmann. Anja Heilmann, avataani bakkitut talerperluttut toqqarneqarpoq. Årets højre wing. Ane Sofie Ane Sofie Moa Frederiksen, GSS. Aamma qaammat stregiat. GSS-ikkut toqqagariaannaavoq. Suu. Titarnerup killingani taannaanianngikkuni tupinnartoqassaaq. Stregspiller. GSS-iminngaanniit. Soorunami. Kiisalu årets målkone. Nivi Fly, GSS. Nivi Fly. Tamangajaat serparsimavakka allattoreerakkunikkunni misiliinnarlugu kuisinnaanersut. Taava angutit iligiivi taakkunani toqqaaniarneq ajornakusuungaatsiarsimassaaq takutitsilluartorpassuaqarmat. Taakku assut assiliseqqaalaarallarput. Ingammik målmandi eqqarsaatigalugit aamma. Kinaasiaq kanngusuusaartuusaarpoq. Niukkajungami ajornivik. Angutit inersimasut eqqarsaatigalugit målmandi takutitsilluarpoq. Taanna. Amerlasoorujorujussuugami. Toqqaasussaq. Eqqarsarsimassaqaaq. Årets venstre wing. GSS-iminngaanniit Pele Lynge. Eqqarsimariarakku. Suu. Tassami assut inissisimaffik. Ilaana. Pikkoriffigiva. Årets venstre back. Pele Lynge, isuani saamerleq. Paul Bornhus. Aamma uatarneq Paul Bornhus, SAK. Silitaaniittartoq saamerleq. Marinaatilissuaq. Assut. Tassa oqarpoq ilinniarnini maanna atuarnini naammassiguniuk. Danmarkimut. Naammassilluni Marco Geisler. Soorunami taakkununnga jaasariaqarami. Soorunami. Aamma allassimasuutigaara uani. Årets højre back. Nuummiit siummaqaaq. Martin Lennart. Martin Paul Lennert. Anniarnikorujussuugaluarluni toqqagaavoq. Mikkak Alutornaq SAK-miit maannamut toqqagaasut marluk. Ukiup iligiivini. Ilaana. Iligiit taakkua killiffiat. GSS-minngaanniit Svend Eriksen Petersen. Svend Eriksen Petersen. GSS-iminngaanneersoq isuani talerpillittut toqqagaavoq. Årets stregspiller. Nagdlunguami Nina Olsen. Aamma allassimavara taanna. Vini aamma allassimavara. Quttattaarujoor. Kiisalu årets målmand. Nalunartorujuugunarami taanna Nagdlunguami Søren K. Nathanielsen. Søren K. Nathanielsen. Målimi toqqagaavoq. Målmandiillaqqittorpassuit arsaqataanera eqqarsaatigigaanni. Immaqa Suersamut uuma pissarsiarinera immikkut pikkunassuseqaleriasaarpoq. Ilaana. Målmandiullaqqittut tassa. Nuanneq takullugit angutit unammineranni målimiittuusinnaasut. Killiffiat. Nagdlunguamiit marluk, GSS-imiit pingasut, SAK-miillu marluk. Arnanut uterfilaariarluta. Taava. Isertitsinerpaaq taavalu allat. Topscorer. Arnani. Ali Bibi. Ali Bibi. Isertitsinerpaaq. 40-nik isertitaqarluni, isertitsinerpaajuvoq Aili Bibi Knudsen, K-33. Unnuseqattaarluaqaaq. Assut takkaak. Arsaq sakkortuussaaq. Iserteriartarpaa. Allaammi immaqa nunani allani assammi arsarneq. Neriunaatilik. Imatut ukioqaraluarluni. Aana, arnani neriunaatilik inamita. GSS U20. Malu Stenholt. Malu Stenholt. Neriunaateqarluartutut toqqarneqarpoq. Ilaana assut Malukkut inersimasunut unammillerluaqattaartarput ilinilu. Naleqqussapalluttarput. Siunissami ukua marluk takusaqattaartartussaassuaq. Forsvaret. Assersuillammak. Arnani. Gerda Ingemann Geisler, Nagdlunguaq. Gerda maaniikkunannginnat. Claus Geisler-imaasiit immaqa haalliutissavaa. Aammami taama aappillersuaq. Aappillertarami. Aamma qiimasuugami. Qiimasuugami nuannertuulluni. MVP maila qanoq isumalik? Massakkut tamaviaarluarnerpaaq. Årets fighter. Årets fighter. Naja Heilmann, GSS. Suu, taanna aamma immikkut isiginiagassaagami. Årets holdiliissangatigaluarakku aamma taanna pingaaruteqangaarmat. Suu. Ukioq mannalu. Taava MVP tassaavoq unammersuarnerni naleqarnerpaaq. Arsartuni pingaaruteqarnerpaatut nalilerneqartoq. Most valuable player. Tassaavoq K-33-miit Aili Bibi Knudsen. Naa, tatakasiaq. Assut. Qassinik ukioqarpa ila massakkut? Tassa 19-ileereersimanngikkunik aatsaat 19-inik ukioqalertussaavoq. Pilluangaarit. Suu, pilluangaaritsi ilaqutaat tamaat. Taava angutini aamma taamatut nersornaasiisoqassaaq. Louise Herne, årets topscorer. 39-nik itersimasoq. Tassaavoq NÛK-minngaanniit Malik. Malik Kleist Andersen. Saamissuaq Malik Kleist Andersen. 39-qarsimakkuni. Isertinnerpaasimavoq. Ukioq mannalu angutini neriunaatinik årets talent. Tassaavoq NÛK-minngaanniit Salik Skifte. Aamma Salik. Qujanartoq toqqagaasoq. Taama oqartariaqarpugut. Assut. Takutitsilluaqattaarsuarpoq. Bronzinnerani pissutaaqataasorujorujussuuvoq. Ukioq manna årets forsvar. Assersuillammak. Tassaavoq GSS-iminngaanniit Kuta K. Olsen. Kuta K. Olsen assersuillammattut toqqarneqarpoq. Kuta aamma taanna pikkoriffigigamigit. Killissaa tikillugu tamaviaartartuinerani takuneqarsinnaavoq ulluit marloriarluni minutsini marlunni anisitaa finalemi. Årets fighter. Norsaq HC-minngaanniit Aqqanuka Reimer. Aqqanuka Reimer, Norsaq HC-minngaanniit akersuulluarnerpaatut, sukataarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aasianneersoq. Aana Kutamut tunniutiinnaruk Aasiammioqataasuk. Aqqanuka Reimer. Taakku Pituaq Reimerip. Aqqanuka pissaa. Tigujartorpaa. Ilimasussimanngipput Aqqanuka. Aap. Kiisalu ukioq manna angutini arsartutut pingaaruteqarnerpaatut. Marco Kastmark kusanarpoq assut. Most valuable player. Tassaavoq GSS-iminngaanniit Marco Geisler. Aamma taamaappoq. Suu. Suaq. Ilimini pingaaruteqarsuarsuarami Marco Geisler. Tupinnartulianngilluinnarpoq. Suu. Assersuinermi, saassussinermilu arsarluaqattaartorujussuuvoq. Tassa taamaasilluta ukioq manna 2025-mi angutit inersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneranni KNR TV-minngaanniit toqqaannartumik malinnaanigut naammassivagut. Piffissaq kingulleq aamma nalunaaqutap akunnerpassuuni malinnaasarialluta. Pakkatitsisoqarpoq. Suu. Nalunaaqutap akunnerpassuuni aallakaatitsisarialluta. Taamaasilluta naammassivugut. Qujanaq ullut makku malinnaaqataagassi. Sapaat naalluakuttoorisiuk tamassi. Yes.